paket. Wih, paketku udah datang nih guys. Yuk ikut aku unboxing obat batuk berdahak bareng. Jadi awalnya tuh aku batuk berdahak, tapi gak sembuh-sembuh. Akhirnya aku coba rekomendasi obat batuk berdahak Paslega. Kalau dilihat dari kemasannya sih aman guys, soalnya udah berlabel halal MUI dan berizin BPOM. Nih, kemasannya juga masih bersegel kuning keemasan. Paslega ini berkhasiat untuk meredakan batuk berdahak guys. Cara minumnya juga gampang banget, cukup 3 kali 3 kapsul sehari. Kalau dilihat dari kapsulnya sih transparan guys, jadi kita bisa lihat langsung bahan-bahan herbal yang ada di dalamnya. Jadi solusi batuk berdahak ada Paslega by Strip Group. Cek link di bawah buat informasi pemesanan.